Tini yo achu nrao ro wo grum thung khe thunglaima asuh hor wo nrao thoi ya chá ya khe boro asuh brouh gbangma khe nuhmo. Tma ni karon no, tma no tui ye taoh wo nrao boro ma kthungmo ni ortho sa sa khnari gra di. Ang joto no khumja ou. Tini yo chung ro ma kthungmo khe, chini ha bagra raja, rangjak ni singhason achouh tongmo, rangjak ni ruhphai ni khalai bai mai chá tongmo se tini yo le bung line yo klái tong. Line yo achouh se bo le chá ya nung ya khe ong tong ou. Abo le tma bisoi bung le are khe ongphi tong. Chung bsa btui baoh se ong khna ye chung bsa btui pho joto bung no par ya nai, bung thoi khe chung pho thoi ya nai, bung thang khe chung pho thanng nai hing ye chung le joto rao thung ye ma tong jam se, chung khe bipodo sagor, sagor ongkhaoh pai tong ta. Ma chá ya, ma di ya, abo dabi dawa, ma ya, ma de, ma de, ma de. Abo pho mai ya. Ong tong bai ye chung joto houhgra, zagra, chrai, khnai, broi se tak thung ye chung ro, akhe ye chounglai ma tong kau se. Aini le asuh no pai ja ha. Chung bura burchuh pho bkha dukh khong ou, tma khe ma chá ya ma nung ya. Chung pho ongpai tong ou ba, chini raja se bo ha wo klái ye lama wo bung pho tong khe ba, chá ya nung ya khe onar khe tong khe, chung bsa btui pho, bsouh bsa pho, chung pho chounglai ye, phai dei chung pho bo raja no phai ri na. Abai yaphai ye, tini ro chung Kananta Para, Ultasora Bru resettlement ching yo chung kauthai thainai laruh mchumo khe bo sei. Chung khupor maimo khna yo khe chini ha bagra bung chini bsa mtui buskang bo bisot baoh ye bung praing phathar wo khuikhlai ye, khna ye bung ha wo baihkhlai ye bung lama kaso nai, chá ya nung ya khe are mi chini bsa mtui baoh ye bung asuh so khe ye pah tiya khe khaoh ye pah no yak kar ye. Tini yo bung chini baoh ye se thoi ni hing ye ha wo baihkhlai tong khe, phai di chung joto boro wo party mungha sailai ya mani, mungha jati sailai ya mani, phai di chini bsa mtui baoh ye, chini bobisot baoh ye, chung pho phai di bung no phaing ri na, chung pho dumlai na. Bkha bai khe ye bung, ching khe ye chá ya nung ya khe ye bung pho tongmo. Chung no nangkhruhmo ba panda wo, chung joto kungbara suh le, chung pho phai di. Khnai le joto hinglai na, thanglai na, nangkhruhlai na, pa hinglai na. Ayong nrao le buktui para ni phi, abo para ni mmung le kma hing yag phi khe? Bo para mmung khe Ultasora Bru settlement. यही विशेष है कि सबको ये खबर फैला दे कि हम तिपरासा अलग-अलग में बंटवा जा रहा है, तो हम लोग यही हमारा मैसेज है कि सब तिपरासा हम एक साथ होके, एक होकर के हम लोग हमारा बच्चों का आने वाला फ्यूचर के लिए हम लोग लड़ाई लड़ेंगे। हम लोग मरते दम तक हमारा बच्चों के लिए हम लोग त्यागने के लिए, जान कुर्बान करने के लिए हम लोग तैयार है। तो हम सब thansa हो करके हम लोग कल हमारा अधिकार, हमारा जो भविष्य है, वो सेंट्रल गवर्नमेंट की कानों पे हम लोग पहुंचाने के लिए कल हम लोग स्ट्राइक पे जा रहे हैं, हंगर स्ट्राइक पे। Bubagra आज खुद हमारा बच्चों के लिए उन्होंने आज जमीन पे उतर के आए हुए हैं, तो हम क्यों ना हम उनके साथ खड़े रहे, उनके साथ हम लोग चले, उनका साथ हम लोग का जान भी, हम लोग का जीवन, हम लोग का जान, हम लोग अपना बच्चों के लिए हम त्यागने के लिए तैयार है, हम गंवाने के लिए तैयार है। तो सबको यही मैसेज है कि हमारा जो तिपरासा है, सभी एक साथ हो करके आपस में हम लोग ना लड़ के, अभी लड़ने का समय नहीं है, हम लोग अभी एक होने का समय है। इसलिए सबको हमारा तहे दिल से यही निवेदन है कि सब आइए, कल स्ट्राइक पे आइए और हम लोग शांति से हम लोग हमारा अधिकार को मांगने के लिए सबको हम रिक्वेस्ट करते हैं, सबको निवेदन करते हैं। Thank you. আমার সকলকে নমস্কার। আমার যত thansa জাতি, সবাইকে আমার শুভেচ্ছা ও ভালোবাসা। আজ আমি বিশেষ করে কিছু বলবো না, সামান্য কিছু একটা মেসেজ দিতে চাই আমি সবাইকে, যে আমরা যদি ঘুমিয়েছিলাম, হয়তো কিছু জানিনি, কিছু বুঝিনি। আজ আমরা একটা ব্রু সেটেলমেন্ট পেলাম। কার জন্য পেলাম? যে আমাদের মহারাজা, সে এখন খুব একটা বিপদে রয়েছে। আমাদের জন্য সে আজকে কোথায় সে সিংহাসনে বসে থাকেন, কোথায় সে তার ঘর, সে রাজা, সে সোনার থালাতে ভাত খায়, আর সে এইসব সব ছেড়ে সব খায়, আর সে এইসব সব ছেড়ে সব ত্যাগ করে দিয়ে আজ আমাদের জন্য, আমাদের জাতির জন্য যে আজকে পথে এসেছেন, তার জন্য বলছি সবাইকে, আমার thansa জাতিদের, আমার মা বাবা, ভাই বোন, বন্ধু বান্ধবী, আর ঘুমিয়ে থেকো না, সবাই জাগো। এবং একসঙ্গে চলতে হবে আজকে।